Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasePhakameni. Ngoma yethu eka 159 verse lesihlanu. Siyakubonga awe Nkosi yethu Thixo wasekupha phakame siyabonga awe Nkosi yethu Kanjalo inkosi enkulu yasePhakameni ubaba mkhulu mayiloba lengoma ka159 ikhuluma ngalokubuthana esikukho ukuthi akukho kunye obekukhona emhlabeni bengase sikubonge kodwa simele ukuba sibonge lo Thixo phambi kwethu ngoba ukuphila kwethu ulele emseni nasothandweni lakhe akabonge uNkulunkulu. Zikhona izinto emhlabeni esike ibatshazwe ibenkulu bayidumisa abantu kodwa ihambe iphele endleleni kodwa lesibuthene ngakho kayipheli ikhona ingunaphakade akabonge uNkulunkulu. Omiyo phambi kweni bangcwele abahle enkosini umntwana omncane nje umhlengwa kaNgubane ezweni lakithi eMkhomazi ngizalwa intombi yaseYibisini emzini kaShembe kuthiwa kusemvuyini osendaweni yakithi futhi eZibisini eMkhomazi alibonge igama lenkosi. Akukho okunye okukhona ebesingakukhuluma kodwa njoba silapha sisemnyangweni wezulu uqobo lwawo ayibonge inkosi. Uma ngifunda lapha embhalweni ngenye imini kukhona indoda labo bafana babili owathi lo munye kuzobusisa omunye wasekuqhamuka unina ethi hayi ngimzwile uyihlo ekhuluma nomfowenu usibanibani ukuthi lesi sibusise sizowa manje sizowela phezulu ekhanda lakhe kodwa mina kangithandi ngithanda ukuthi kube wena wayesemtshela ukuthi ngoba lo usayofuna imvu noma yini le ayoyizingela inyamazana ehlane uthi wena ke shange ingqamlelayo ngena lapha esibayeni uthatha imbuzi umenzela isidlo ukuze abusise wena ngabusisi lo sashonele. Angikho kodwa kuleyo ndaba wayesembulala lo ngoba edinwa ileso senzo kuthema isembuleleke lithi iBhayibheli wabe esebalekela lesenzo sakhe kuthema isefika endaweni esehlane wayesefika khona esehlala esebona ukuthi hayi lapha
lapha ngingakhosela ngingaphumula lapha ngingalala lithi iBhayibheli kwakhona itshe nje kule ndawo kunezihlahla lithi wayiselala esecamela kuleje kuthe kulaleni kwakhe wayesebona umbono ngesibonakaliso kuthiwa wabonile istebhisi esasuka lapha emhlabeni uthi sikhuphuka sibheke ezulwini uthi lapha kulesi stebhisi uthi kwakuphithiza ingilosi zezulu zehla zenyuka seshintshana uthi wayeseyibuka lento evuka ebuthongweni wathini lengiyibonayo kwase kuthiwa hayi lawo khona wena ndoda usemnyangweni wezulu njengoba ubona lesi stebhisi siyongena ngqo phakathi ezulwini lezi ingilosi zihlangabeza abantu abangena ezulwini akabonga uNkulunkulu manje ngithanda ukusho ukuthi le ndoda yayibonela indawo eyayinezihlahla eyayinamatshe eyayiwazi nasezweni lakubo ukuthi lelihlathi liyafana lehlathi langakithi lamatshe ayafana namatshe angakithi ikhona ingozi enjalo ongathi mawusulapha kule ndawo bese yakwehlela uthi mawufika phakathi kwale ndawo utshelwe kuthiwa kusezulwini kodwa wena uyibonile lamatshe nezihlahla uthawu kuhluke ngani lezi zihlahla nezihlahla zalapha ngiphuma khona kodwa bengithanda ukukutshela namhlanje ukuthi le ndawo esikuyo sisemnyangweni wezulu uqobo lwayo akabonga uNkulunkulu ingakho inkosi ilanga mabesixoxoba beyathi separadise yathi noma ngavule kumhlaba masilapha kule ndawo uthi uhlephuke phakathi uthi shone phakathi uthi sonke sikhona lapha siyongena ezulwini ngoba sikumnyango wezulu ayibonge inkosi ilokho bangcwela abahle enkosini hlasimba sifunda iBhayibheli asifunda u10 amaHebheru kube u22 Nkosi yamukela ithemba lami ebesoyibika uNkulunkulu njengokusho kwakhe ethezani nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo ngoniphumuza kodwa unayo inkinga yokuthi uthi usulapha ekuphunyuzwa khona kodwa wena mawungenayo lento esifuna kule ncwadi woza ithi le ncwadi asondele manje ngenhliziyo eyiqinisileyo phambi kaNkulunkulu ngoba ma umuntu eza ngenhliziyo engaqinisiliyo phambi kaNkulunkulu kuyize lokho kuye woza ngokwethemba kodwa khona kunakho konke asithi masiza ngenhliziyo eyiqinisileyo uNkulunkulu kodwa size sinokwethemba okupheleleyo woza sinenhliziyo ukuze sizovuselelana lapha inhloso enkulu yokuza lapha esontweni ukuzovuselelana ngendlela yangomhla kuphela ukuthi ushembe ufunane ethuneni akukuningi konke lokho kunye lithe iBhayibheli lami okuhle nomusa kwenze njani kuyangilandela ayahlupha amakholo esikhathi ngoba namhlanje wona afuna ukuthi alandele okuhle nomusa kanti okuhle nomusa kuza ngemumva wena ulokhu umile zikunetha kodwa ulokhu umile uthi Thixo asikho esinye isihlangu alikho elinye igama ebengingaphendukela kulo woza ukuze sivuselelane twasiqondana ukuze sivuselelane ukuthanda nokwenza okulungileyo singayeki ukuhlangana njengabanye asizame ngezikhathi zonke ukuthi asilokho sihlangene nje silokho silincenga ivangeli akabonga uNkulunkulu kodwa okukhulu kunakho konke silokho siyalene ukuthi ushembe uthandani ngoba usuku lwethu asilazi ukuthi isikhathi sifika masingabantu abonayo ngamabomu sesifundisiwe salazi iqiniso akukho umnikelo ngezono zethu kodwa usalelwe into eyodwa ukulahlwa okusabekayo akekho umuntu okuthandayo lokho akabonga uNkulunkulu kodwa
ngoba sonke singabantu abathanda ukuthi azame ukuyophelela kulowo muzi oyingcwele. Manje yahlupha le ndaba mayinkosi enkulu yasePhameli ikhuluma ngalento yahlabelela ingoma eka 25 Nkosi yamkela ithemba lami ubabilanga ithi mayisikhuluma ithi njoba silapha nje ithi asibuthiwe uthando kuphela uthi kodwa singabantu abahamba ngethemba uthi ngoba umuntu engasenali ithemba akukho uNkulunkulu angamsiza ngakho ithi nabanye bayazazi bakhona lapha phakathi kwethu ithi abanye abathakathi ithi abanye abaphingi ithi abanye wonke umuntu uyazazi kodwa ukhona lapha emzini wasePhakameni ngoba unethemba lokuthi mayebuthene nathi hlezi kuzokwenzeka naye ngelinye ilanga azuzwe ileli iphunga elihle akuyeka akwenzayo okubi. Ngoba umuntu othi ayibona ukuthi hayi kangisafanele ukuba kule ndawo kodwa umuntu okuba kule ndawo noma ona azi ukuthi inkosi ngimethembeni lokuthi nami hlezi ngizoba muhle njengabo kusasa. Iphunga esolidinga lapha likaShembe athethi sisandinda wasimisa sabashiya bephuza salandela uphunga elihle ngoba masi nephunga lakhe namasanga ayivulekela lapha siyakhona. Ikhona indoda engizokhuluma ngayo iyakholwa ayikholwa le babangani zihleli ndawo njalo ibuthana lezi insizwa zivakashelana uthenga elinye ilanga kulesihlanu usethi lokhu umngani wakhe uthi hayi mngani wami sasa yisabatha ngiyahamba ngemzini oyingcwele wasebuhleni asizobonana wayesevuma nje umngani wakhe base behlukana uthela umngani wakho ongakholwa esehleli yedwa lapha ekhaya kubo wayesecabanga ukuthi hawu kusasa usuku lonke ngizobhoreka nje ngizobe ngekho eduze nomngani wami. Kambe ngenze njani ukuthi nalolu suku lokusasa khona lapha athi wesontweni khona ukuze ngibuthane kanye naye wayesethi hayi lo ngizovuka ngiyeke nekuseni nangempela kwathi makusa wathi lo esethi uyaphuma nje uye ethempelini hawu weswa ngenoki nanga umngani hawu mngani wami ubekwa yini lapha uthi lo hayi ngibonile ukuthi usuku lonke ngizobhoreka ngihleli ngedwa esontweni lapha uthi uyakhona ngiyakhona nami. Base behamba mabefika nje emzini wasebuhleni iqala inkonzo iphuma inkosi uthingo lamakhosazana kukhuzwa ingcwele yena kwakungekho lutho emzweni yakhe elisho ukuthi lo khuzela ingcwele ufanele yena wayejabulela ukuthi hayi ngiseduze nomngani wami enjoy usuku kwasontwa kwafundwa imthandazo kwashunyayelwa kungekho lutho lingenawo lapha kuyena ngaphakathi kodwa kwaze kwagoduka kwahanjwa kanti izinsuku zakhe lo ngakholwa zokuhamba emhlabeni sezincane zithema sezincane wayesedlule emhlabeni mayisedlulile wabekwa nje njengomuntu wasemhlabeni ongenashembe wayesebekwa ngendlela yomhlaba kuthe makhamba izinsuku lo yiNazaretha elele ngenye imini ekulaleni kwakhe wayesebona umbono ngesibonakaliso. Like lathi iBhayibheli uThixo uyakhuluma kanye nakabili nomuntu ngephupho kodwa umuntu engezwa. Wafika lo muntu uthi hawu we uqhamuka usehlobile ufaka ingubo emhlophe enhle uyakhazimula usondela kulomngani wakhe usiyambuza lo mngani wakhe uthi hawu mngani wami wawusuhloba kangaka waba muhle kangaka ngoba wena wahamba lapha emhlabeni ungamazi uShembe uthi lo mana ngixoxele uthi ngithema ngifika lapha ezulwini kubalindi bamasango ngoba khona lapha ekiwa khona abangcwele lapha ethe ingoma kaShembe hayi wenkosi yami uzungayiphenye yami incwadi ngoba uye ubani uyakuma ethenteni yakho ithi le ndoda ngithema ngifika kubalindi bamasango uthi akudingekanga nokuthi bazibaphenye incwadi zami zokuphila kwami emhlabeni uthi bangibuke lapha ebunzini uthi kwasekukhanya njenge TV kwagcwala udonga uthi base bekhomba bathi ngenxa lesono nalesono owasenza emhlabeni awufanele ukubuye lapha ezulwini ufanele ukuya lapha emgodini ongenamkhawulo uthi ngaso leso sikhathi kwenzeka automatically ukuthi ngiyibone sengisemnyangweni wesigodi sosisi. Uthi ngithema ngifika khona ngafika umlindi wesango la khona uthi ngithema mase kufanele kwenziwe iprocess yokufakwa kwami uthi wayesengibamba ngidedela uthi utheme ngibambe ngidedela wayesengibuza ukuthi wena ndoda awukaze yini ube phakathi kwabantu ababegqoka ingubo emhlophe abangamaNazaretha na uthi lona hayi ngake ngaba khona kodwa ngangayili ukuyosonda ngangiphelezela umngani wami uthi lo hayi ngizwe iphunga elikuwe afunyanwa Ozipintaba
lelo phunga nathi noma sihleli silapha ethempelini sihleli siphambi kwaShembe kodwa silithandazele nathi ngoba kuyenzeka ekuhambeni kwendlela nathi sibe nazo izeduko ezisimbathayo ngokwenyama yethu nangokwezono zethu sisenze singafanele ukuya kulowa muzi kodwa kuyothi uShembe mayefakele liphunga phezukwenyama yakho kuyothaphuka lona kuqala bese kuthiwa woza mntanami ngokwamukelisa ngethemba ithi inkosi yamaNazaretha uBabilanga mayiqhubeka ithi nesono sinjalo ithi ungabovama ukuhlala phakathi kwabantu abadla ingulube ngoba nawe uzonuka iphunga lengulube ungahlali phakathi kwabantu ababhema ugwayi ngoba nawe uzonuka iphunga likagwayi ungahlali phakathi kweziphingi ngoba nawe uzombathwa ilolo phunga elinjalo isho njalo incwadi yeBhayibheli ikhuluma lapha ikuyidabelelo 1 zokuqala ithi ungahlali enhlanganweni yesigangi hayi Nkosi bisabezwile